cómo hacer un reparo aquí de una tubería que tal vez se nos dañe en la casa o bueno, en algún lugar ahí. Estamos viendo varias opciones ahí que obviamente no son nada viables, pero ahora les voy a enseñar la solución. Listo, vamos a coger un cano, un tubo de PVC, le vamos a poner un tapón, lo vamos a llenar de arena y le vamos a poner un tapón en el otro extremo, así como lo estamos viendo ahí en el video. Vamos a calentar, a calentar, a calentar, a calentar para doblarlo. Bien, vamos a proceder y lo doblamos en la forma en la cual lo necesitemos. Listo. Ahora vamos a mojarlo un poquito para que se enfríe, lo vamos a mover a un lado, al otro y vamos a tener nuestra reparación perfectamente. Listo.